Thengpi arong jatni do. Ejat athengpi arong abang ke athe pathe lapen ejat athengpi arong ke athe pathethe. Lapen athe kapathethe athengpi arong aputhak monit atum la-an aning bidamde lapen lang ta langdam o-e lapen laphan thangta pasung damde. Bonsitame athe kedo athengpi arong along abang ke ahut pen ahut kongkang ta leji, lapen ahut pen ahut arlong ta leji, lapen ahut pen ahut ke monit atum damsi hijukji. Kopi athema pulo tangte halabangso athe kedokok pen apot, labangso athe kepakluji aphan. Korte lapen ingjir atum, itum langdam nang, itum achethe ta Hemphu Jisu Khristo pen chelangpet achethe jongsi karjong athe pathe bomlo le pute, lason akongkang itum achethe along ta nangleji. Keso pen, kesung pen, kematha kesung pen, phere meme asat haihai pen, tebok terai alam kilam phong pen, lason pen lason akeso itum along ta lason asat leji. Korte lapen ingjir atum, nangli kopi mathaji, nangli matha tahai, o neli Arnam aphan, Khristo aphan kekroi abang, sitame pi ansetsi neli chethe along lapu ma pu, nangli ning duk tahai, nangli ning oi tahai. Bonsitame Arnam alam pen jongsi ilitum langdam pulo tangte, nangli neli ning oi nangji thangta ave. Kopi athema pulo tangte, ili chehoksi nangji. Lahai alam jongsi, lapen lahai akeso kesung, lahai asat lam kilam phong jongsi itum achethe along dolo le pute, nangli chininon. Nangli akekroi pen apot Arnam aning ingsamlo. Lapen nangli chethe pen ajok karjong athe pathe pibomlo Arnam aphan pu. Labangso alam nangli matha ra nangli chehoknon. Bonsitame nangli ning duk nangne. Pi athema pulo tangte, Bible along ilitum aphan John along angdengpi 15 angdengso 2 along lasonsi pulo. Athe kapathethe aro aphan ne inglokpetsi varchorji. Bonsitame athe kapathe aro aphan ta ne ingchaisi, ansose athe kapatheji aphansi ne ingchaithuji pusi pulo. Athe kedo aro aphan sitame Arnam ako ingchaithuji. Athe kedo aro aphan ke Arnam ot-edet nangji pulo, choklo pu nangji pulo ta kali. Laphan ta ako ingchaisi ansose athe kapathuji aphan. Pulote nangli pilo kechechinidam. Nangli chethe along jongsi lahai akongkang haihai nanglelo, keso pen ajok, kesung pen ajok, phere meme asat pen ajok, tebok terai alam pen ajok, karjuno dak pen ajok, lason jongsi nangli kachechak un-e matha kesung bidi jutdet lason jongsi dolo pute, nangli chehoknon, nangli Arnam ardomnon, athema nangli chethe pen ajok Arnam aning ingsamlo. Lapen nangli Arnam aphan athe pathe pibomlo pu akachechinidam nangpo lake. Nangli kachechini thekji aphansi isi Arnam pen akamlo lahai ke. Lasi korte lapen ingjir atum, neli nanglitum aphan nangkipu ke lahenlo. Athe kave athengpi arong ke mapak ta langdam kut abang ave. Bonsitame athe kapathe athengpi arong along ke aphong aphong kongkang haihai, arlong haihai keleji. Lasonthotsi nangli lapen neli chethe pen jongsi Khristo anong the-ibomlo le pute, lahai asat akesung kevangji. Bonsitame itum kekroi pen arjap thiplonang pusi pini nangli along la thihek alamthe pensi vanglo. Karjulong atum vang-an sitame Arnam ahirjume ansose pedonang.